Канаш районӗнчи Юмансарта ҫулталӑк вӗҫӗнче культура ҫурчӗн алӑкӗ уҫӑлмалла. Ӑна Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынине яваплӑ министерствӑра асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Диана Иванова тӗплӗнрех. Ҫу уйӑхӗнче кӑна кунта пушӑ вырӑнччӗ. Техника тата рабочисем никӗс яма хатӗрленетчӗҫ. Паян вара икӗ хутлӑ ҫурт кӑшкарӗ ӳссе ларнӑ. Строительство валли 33 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран 19 миллионӗ федераци хыснинчен, ытти республикӑн. Хальхи вӑхӑта 45% туса пӗтернӗ. Юлнӑ крыша витесси те и шалти ӗҫсем. Подрядчик питӗ тивӗҫлӗ хӑйӗн ӗҫне туса пырать. Эп кашни эрнерех килсе тӗрӗслесе тӑрап. Вӗсем патне ыйтусем ҫук. Юмансарта унччен культура ҫурчӗ пулнӑ-ха, анчах та юхӑннипе ӑна 20 ҫул каяллах пӑснӑ. Халӑх уявсем ирттерме, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме Карклӑ ялне ҫӳренӗ. Ҫӗнӗ клуб хӑпартнипе юмансарсем питӗ савӑннӑ. Ялта ултҫӗр ытла ҫын пурӑнать. Ялта, мӗнле каламалла, ушкӑнсем-мӗнсем, пултаруллӑ ҫынсем нумай. Клуба хатӗр ҫӳреме эпир пурте хатӗр. Ваттисем те калаҫҫӗ кайӑпӑр тесе. Спектакльсем мӗнсем кӗтетпӗр ӗнтӗ, мӗн, но хамӑр та мӗн тума хутшӑнма, мӗн тума хатӗр. Пире питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесен ватти, ҫамрӑкки эп хам 80 ҫитнӗ пулсан та Шупашкарта артистсем килсен питӗ хаваспа, кӑмӑлпа анса курма кӑмӑл тӑватӑп. Ҫавӑнпа та пулас клубшӑн ӗҫлекенсене ырлӑх, сывлӑх, чир-чӗр ан ертӗр, лайӑх йӗркеллӗ ӗҫлесе ӗҫне тӗплӗ пурнӑҫласа савӑт тусан эпир клуба ҫӳреме любой вӑхӑтра ӳркенместпӗр. Ҫӗнӗ культура учрежденийӗ ҫӑраллӑ вырӑнлӑ. Пӗрремӗш хутра клуб пулӗ, иккӗмӗшӗнче вара ача-пӑча ӳнер шкулне уҫма палӑртаҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем тӗрлӗ пултарулӑха аталантарма пултарӗҫ. Культура ҫуртне килӗшӳ тӑрӑх чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче хута ямалла. Ку культура ҫурчӗ пирӗн пиллӗкмӗш тетпӗр. Уйра таса ҫӗтрен пуҫласа мӗнле каламалла фундаментран пуҫласа пиллӗкмӗш эпир унпа савӑнатпӑр. Пирӗн ҫынсем те савӑнаҫҫӗ, то что пирӗн ҫӗнӗрен ҫӗнӗрен клубсем хӑпарса пыраҫҫӗ. Ытти паянхи кун ларакан клубсем кӑҫта ремонт тумалла, кӑҫта чӳречесене ылмаштармалла, кӑҫта ытти ӗҫсем тумалла. Вӗсем те пирӗн кашни ҫулах глава поселенисем маттур ӗҫлесе пырса хӑтлӑха пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Вот кӑҫалхи ҫулах ҫак программӑпа илсен пирӗн виҫӗ клуб ремонта ремонт турӗҫ. Канаш районӗсӗр пуҫне культура ҫурчӗсем Комсомольски тӑрӑхӗнчи Чӑваш Тукайра, Шупашкар районӗнчи Салапайкассинче, Пӑрачкав районӗнчи Сиявара, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пучинкере ҫӗнӗрен тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал Вӑрмар районӗнчи Ямпайра хӑпартма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал эпир нацпроект «Культура» пулӑшнипе тата республикӑра ӗҫлекен программа пулӑшнипе республикӑра пилӗк клуб ҫӗклеме пуҫланӑ. Вӗсенчен ак ҫак клуб вӑл Юмансарти клуб нацпроект «Культура» пулӑшнипе ӗҫлетпӗр. Ытти клубсем республика шайӗнче уйӑрса панӑ укҫа ҫав укҫапа ҫӗклетпӗр. Вӗсем пурте кӑҫал уҫӑлмалла. Паллах та, пирӗн тӗллев ҫамрӑксем валли, ачасем валли лайӑх условисем хатӗрлесе кайран вӗсем вӗренсе пӗтерсессӗн, аслӑ пӗлӳ илсессӗн каялла яла килсе ӗҫлеме вӗсене хавас пултӑр тесе. Республикӑра культура ҫурчӗсем хӑпартма кӑҫал кӑна пӗтӗмӗшле 200 миллион тенкӗ тӑккалӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.